Ba Nga ñu tơbiă đuaĭ lĕ yơh. Anŭn hă, anŭn wơ̆t ñu tơ ñu thâo pui ƀơ̆ng lăng ană bơnai ñu ană pap arăng krư̆ anŭn, 10 dŭm thŭn anŭn. Ñu tơbiă đuaĭ yua kơ tơlơi ñu dlông đơi angin pưh kơtang đơi ñu đĭ lu phun ñu anŭn. Ih lăng phun ñu dlông đơi angin pưh yơh, lu pih la đơi yơh. Hiư̆m pă tŏ mơ̆ng hlâo dih kâo tơña ih đơi. Tŏ mơ̆ng tăm dih anŭn tŏ mơ̆ng arăng ur krao, lĕ tŏ mơ̆ng tơ arăng mă ih kuing ƀôn dăp anai hiư̆m pă ih ƀuh ƀă wa kring anŭn ñu kơnuk kơna hiư̆m pă lĕ ñu hăn čĕ mơ̆ hă ñu wĕ ană ƀôn sang ta hiư̆m ƀơi. Jing mơnai ñu yua tơlơi im lặng ƀu thâo mơ̆ng săm ta lĕ. Ñu tơmơi mơ̆ sat ta, bơnai ñu ngă kơ tơheng kơ ngoi ƀu mơ̆n đĕ, ƀu mơ̆n anŭn. Ñu mơ̆ rŭng lĕ. Ñu tơmơi anŭn pik đŏk ôh anŭn. Ñu mơ̆ lĕ rŭng ôh bơnai. Samơ̆ ñu ta ƀu thâo krăn ñu, ñu yua ƀơi kơ anŭn, ƀơi tỉnh, ƀơi Gia Lai, ƀơi ñu cũng kích động ƀing ñu hơi, samơ̆ bơnai ñu mơ̆ hơget ah. Yua kơ bruă anŭn, bruă mơ̆ng ñu, ta ƀu thâo, bruă mơ̆ng tui, ta ƀu thâo mơ̆n anŭn. Ƀu tui ih ƀuh hă anai, anŭn ƀing Yuan anŭn kơ̆t ñu huĭ mă ană ƀôn sang ta hiăp hăng ƀing pơrơngiao anŭn dêh. Kâo ka ƀu hluh mơ̆n ñu anŭn. Kơ ta ra pơhiăp tơ ñu anŭn ñu huĭ kơ ƀing ta kĕt mă hrŏm bit anŭn. Yua anŭn kơ ƀu mơ̆ huĭ kơ rŭng dơ̆ng đĭ anŭn. Mơ̆ lu mơnuih đam ñu rŭ kơyâo anŭn. Anŭn. Ƀu mơ̆ ƀĕ anai tơ ñu đam rŭ. Mơ̆ anŭn, pơtô lĕ. Mơ̆ tơlơi pơsang ta pơdah kơyâo tha anŭn ta čơrŭ, mơ̆ lu đam rŭ anŭn. Mơ̆ ƀĕ đam rŭ ôh. Ta ñu či glưp kơyâo ƀing bruă anŭn. Ƀu tui ră anai ană ƀôn sang ta hơnai kâo ƀuh hơnai lĕ ƀing tơ mă kơnuk Yuan anŭn lĕ anŭn, rĭm hyu mơ̆ng ƀôn ta anŭn tŭm čô Yuan kiăng tui, ƀôdah tŭm čô Jrai ta kiăng tui Yuan. Mă, anŭn mă bruă anŭn đĭ sang jơnum ƀing ană ƀôn sang ta anŭn tŭm čô ih ƀuh mơ̆ ñu juăt hyu tŭm čô mơ̆ juăt hyu. Ƀing ñu rơmă yua kơ năm 2018 anŭn ƀing ñu rai ba mia čô ta pă čô lui ƀing ñu rai. Ñu rai anŭn luk păt anŭn yua lĕ sang anŏ ta jĕ jing ƀiă ƀing tui tuah ta yơh. 2018 anŭn. Trŏm tĕk anŭn kơtang. Ñu mă tơpul đaŏ ta truh pơ 42 čô pơ kĕt huyện Krông Pa anai. Thun anŭn 2018 anŭn. Ƀu ñu bruă anŭn tơ ƀing 42 čô anai ñu biă glĕ anai, ñu dŏ krư̆. Biă glĕ abih yơh. Glĕ abih yơh, jing čô Ma San ñu dŏ kơ ih. Ma San bruă mă anŭn lĕ. Mơ̆ng tơm dih 2018 anŭn. Pơ anŭn jing 2018 truh anai, ñu kăp. Ok. Ƀing ñu pô lĕ ƀing 42 čô hmâo mơ̆ ƀing djai sang krư̆ thơ. Anŭn jing hơčô Ma Hnui yơh, sa klai, jing. Jing yơh. Anŭn jing hĭ. Yua kơ ñu tơlơi ƀing mă bruă anŭn kơ chấp sự hội trưởng, ƀing bruă kơ Krông Pa anŭn anai. Jing ñu pô pơblang, tơlơi anŭn, tơlơi ruai, kơ bruă anai, bruă adih, tơlơi đaŏ yơh. Kơ samơ̆ đang ƀuh kơ tơlơi lơgơi kơ anŭn yơh. Mang iâu ih đơi. Wifi anai tăt lĕ. Anai. Pap ñu ƀu sang. Mang iâu lah. Mang iâu lah, đa tơ ñu tăt hĭ anai. Hua ta anai. Mang kâo trục trặc čơmai anai, ñăp ñăp. Bơ anai hiư̆m pă lĕ ră anai, tui ih ƀuh, kơ pul ană ƀôn sang ta anai ñu hmâo tơlơi rơnŭk rơnua mơ̆ hă, tơlơi kơmpŭ ih dih, ƀôdah ƀing Yuan kiăng kri hiư̆m ƀai ƀu ƀuh anai. Mơak mơ̆n ñu. Anai anai, mơ̆ng anai hă, kơ hă anŭn, kâo anŭn jing hĭ tơlơi anŭn, jing tŭ tơya jing ñu Yuan lĕ, tŭ tơya, tŭ tơya yơh. Pi sang tơ jing hĭ, pô sang iâu lĕ, mă pô sang, ƀu hmâo tơlơi hrŏm bit ôh. Tơdah ƀing anŭn, ƀu ƀuh hrŏm bit anŭn, ñu ƀuh ñu ƀu lui, ñu mă yơh. Ñu mă ñu xử lý yơh anŭn. Anŭn jing hĭ cam kết hĭ anai lĕ, jing brơi tŭ tơya, tơdah ñu ƀu brơi mơ̆n tơm ñu ngă tơl lĕ tơl tơlơi hơi, jing lŏ ñu mơi kơ iâu kơ Kơ ủy ban nhân dân xã Ur anŭn jing tơlơi ñu čang kơ chuyển đổi kơ tơlơi đaŏ samơ̆ kâo lĕ kâo ka hmâo čang chuyển đổi, kâo lĕ kâo khăng či kâo čang chuyển đổi kâo dŏ anai anŭn. Kâo lĕ, anŭn ñu lĕ, hơnai tơdah gih ƀuh dơ̆ng lĕ, hơi ƀing hơi pơƀut hrŏm, jơnum hrŏm, mơi mă yơh, mơi mơ̆ng đuaĭ yơh, yua kơ ƀing tơlơi ñu lĕ đaŏ Đêga, đaŏ Fulro. Anŭn ñu lĕ, kâo lĕ, kâo ƀu thâo Đêga, Fulro, thâo samơ̆ đaŏ Ơi Adai, kâo ñu kơ ñu Jrai ƀing Đêga đaŏ Ơi Adai, anŭn kâo lĕ. Hmâo mơ̆ găp ta, anŭn ñu dŏ pơ ih anŭn, pơkơdơ̆ng kơ lĕ ñu dơi. Hmâo mơ̆ găp ta pơkơdơ̆ng, boh hiăp Ơi Adai, dŭm săp boh hiăp Ơi Adai, sa đôč la lĕ anŭn, dah đaŏ gah Yuan kiăng kơ boh hiăp Ơi Adai, anŭn mơ̆n yua anŭn yơh. Pơ mơ̆ng anŭn tự do tôn giáo, tự do nhân quyền lĕ ñu tŭ wê tơ̆ng hiư̆m anŭn. Hmâo mơ̆ găp ta hiăp anai. Sek sak, ñu lĕ kơ bruă anai lĕ, tơdah ñu đòi chịu hăng ƀing pô sa pô dua, kơ lĕ pơthâo, pô sa pô dua chịu, yơh mơ̆ng ngă, kơ pơthâo pô anai, pơthâo bruă ñu anŭn anŭn. Yơh, kơ theo đaŏ không, đaŏ theo arăng, kơ theo đaŏ Ơi Adai anŭn. Tơdah kơ lĕ anŭn, ih lĕ ôh Yuan anai, či đòi hỏi tơ̆ng, kơ đaŏ đòi hỏi tơ̆ng anŭn. Đaŏ theo Ơi Adai lĕ. Đaŏ anŭn ta, kơ tui hăng ñu lĕ, ta dŏ tui hăng Ơi Adai ta lĕ anŭn, kơ lĕ. Anai anai jing tơlơi ƀing hrơi anŭn tơpă ƀôn lan anŭn jing ka ƀu hmâo tơlơi jơnum hrŏm hơbĭt ôh. Anŭn lah jing tơlơi huĭ hơget ih yua kơ lŏm ta ñu dưm tơnai dưm tih. Anŭn lah, anŭn jing ayŏng adơi anŭn tơdah jơnum. Tơlơi ñu iâu trŭn iâu đĭ, iâu trŭn iâu đĭ mơ̆n ủy ban anŭn lah, anŭn jing ayŏng adơi gleh mơ̆n, anŭn lah. Pơ anŭn ƀing pôl đaŏ ta anai ñai biă dêh. Ƀing pôl đaŏ ta anai hmâo mơ̆ ñu mă ƀing mơnuih phrâo dơ̆ng mă mơ̆ng 2021, 2022, 2023, 2024 anai tơm thŭn anai. Hmâo ñu mă mơnuih phrâo dơ̆ng ƀing đaŏ ta hmâo dơ̆ng mơ̆. Kơ kơ ih. Ñu ka mă mă ah, tăm ñu iâu mă dŏ tlâo hrơi, ñu pơtui tơ̆ng mơ̆n hă. Ñu jing mă mă ah anai. Čô mă san mă hăng, tơm brô anai ka mă mă sa iâu, ñu pơtui, iâu ñu pơtui mơ̆n. Hiư̆m pă ñu iâu ñu huă taih, ƀôdah ñu iâu taih, ñu huă čăm hơget ôh, ñu iâu anai iâu mang đôč. Mơ̆ng 2016 tĭn ñu čăm ƀing ayŏng adơi samơ̆ truh hơi anai. Ñu mă čăm tah sa ñu iâu ñu đe juă mơ̆n anŭn. 2018 tĭn 2016 tĭn anŭn ƀing ñu čăm anŭn. Samơ̆ pă tui ih pơmĭn ih dŏ ƀơi ih anai hơnai anŭn lĕ ƀơi tơkai kơjăp dŏ hrăm hăng ƀing phung roh ƀơi ih anŭn ih dŏ anŭn. Tui ih ƀuh ană ƀôn sang ta tơlơi pơmĭn ƀing ñu tơdah hmâo tơlơi rŭng, ƀôdah hmâo tơlơi truh anai ñu hur har mơ̆ hă anai ñu hiư̆m pă lĕ. Kơ tơdah hmâo tơlơi dŏ lŏn ngĕt lĕ anai kơ ƀơi lĕ tŭ, thiăp kơ thiăp, thiăp kơ suai tơ̆ng ta mrŭk tơ̆ng lĕ mơ̆. Mơ̆ng pô tơm mă akan mă akan mă leng pô čang yơh, anŭn. Tơdah ƀing anai hyu tơ̆ hyu lĕ tơ̆ng lĕ. Kui tơ̆ng, ta djă rê čang mă čơđeh soh. Tơ̆ng anai hyu rơmô mơ̆n hyu. Tơdah mơ̆n, tơ̆ng ai čih mơ̆n tơ̆ng tơ yơh. Jing anai mơ̆ng mă kring ih anai ka thâo anai ñu gơ̆t dua hrơi, tlâo hrơi, mơ̆ng đung lĕ mơ̆. Kơ tơlơi ruă ruê anăp anai yua dah 47 pô čar. Arăng brơi ană ƀôn sang ta brơi tơlơi rơngai pơhiăp tơña, ta ƀu kiăng ôh, dŏ hăng phung roh kĕ krê ta. Tơdah ƀing roh ñu dŏ hăng bit hăng ta lĕ ñu khŏm tui gưt tơlơi phiăn ta. Arăng brơi anăp anai. Brơi ta pô ñu iâu tơ dân bầu, dân kiểm tra, dân giám sát anŭn. Kơdih anai. Anai ñu, ih hmư̆ lĕ video anai, ih lăng anai ñu. Mơ̆ dah, tlâo hrơi anai, mơ̆ dah lah. Dah huĭ ka lăng anai ñu. Ê, kâo kăt lăng ai. Wê anŭn, anŭn. Ƀơi hrơi anai kâo lăng. Sa tơlơi jing arăng tŭ ư pă. 44, yua ñu nao lĕ ñu lĕ hơnai, ih ƀuh tŏ mơ̆ng sơkai anŭn, ñu iâu, ih lĕ kơ, ih Thông Nê Phú Yên anai. Ñu nao pơ quốc hội Mỹ tơlơi ñu nao, ih Thông mơ̆ hă? Thâo, nao ka ƀu hmư̆ mơ̆n. Ih Thông lĕ ñu mă bruă gah quốc hội, đại hội Đảng Cộng sản Việt Nam. Ñu kơ anih kring Phú Yên ñu. Arăng iâu ñu nao anŭn 2023. Nao pơ quốc hội Mỹ lĕ ñu lĕ mơi lĕ mơi hơdip hăng Yuan đơi yơh mơi kiăng. Hơdip hăng Mi, hơdip hăng pô dih, hơdip hăng Yuan thâo wai lăng mơi ñu lĕ. Samơ̆ ñu lĕ, người dân bản địa thâo mơ̆ ôh, mơnuih người dân thuộc địa đôč hmâo. Anŭn yơh hmâo sa phóng sự ñu iâu pô mă bruă kơtrĕč ƀôn hơgŭm ñu iâu tổng lãnh hội, quốc hội Hoa Kỳ tơña kơ ñu hiư̆m pă phong tục tập quán, ƀơi anŭn ñu thâo lĕ kơ lĕ ôh. Yuan hiư̆m pă phong tục ñu. Tŭm djuai ania lăm mă boh čar tăp ngư anŭn, tŭm djuai ania. Anŭn lah. Ñu pơthâo lĕ kơ lĕ arăng. Yua anŭn anăp anai lah anŭn ñu arăng kĭ hă anai lah. Anŭn met wa ta dŏ čăt ngao dih, mơ̆ anăm mơdah. Y Duen Ƀuôn Dap anăm mơdah mơ̆. Leh rŏng anai anăm mơdah mơ̆. Leh dơ̆ng, ƀing tơpul mă bruă gah mă čăm ñu iâu gah Nguyễn Đình Thắng anŭn. Ñu anăm mơdah mơ̆. Leh lu ƀing, đa ƀing tơpul Yuan ñu dơ̆ng kơ đảng Việt Tân anai. Anăm mơdah mơ̆ kơ bruă, kơ kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ñu lợi dụng người dân bản địa anŭn. Ih ƀuh ñu tŭm kơ ta người dân ñu lĕ anŭn, khủng bố, mơnuih pirat ñu lĕ. Samơ̆ ta arăng ƀu tŭ ư ôh, ta lĕ mơnuih ƀu găl ôh, mơnuih pirat. Anŭn mơ̆ng thŭn anai mơ̆ ñu lĕ ñu kiăng brơi trŭn kơ hơdră 47 quốc gia kĭ brơi kơ ta lĕ jing arăng brơi ta nao hăng tơlơi pơdah. Yua dah Yuan ñu lĕ ta dah ƀing gih hmâo tơlơi gih ƀuh ñu lĕ mơi hơdip ƀu hiam ôh, brơi ană ƀôn sang ñu tơgŭ lăng, tơña lăng. Yua anŭn arăng brơi ta ngă anŭn anai. Anai anŭn tơbiă, tuai lĕ, lĕ dŏ pơsă, anai pơsă, anai rơkâo, anai rơkâo, ƀu kiăng dŏ hăng Yuan ôh. Anŭn anŭn lah, ƀu hmâo djă kê, hmâo djă gơ̆t ôh, hmâo mơnuih trực tiếp, arăng gián tiếp, tơma ƀơ̆ng thông tin báo chí, arăng mơrngiao, arăng mŭt tơma mbĭt, tơdah ñu brơi kơ dih anai. Anŭn dự đoán tơ anŭn, kơ dih anai. Yua dah kơ dih anai lĕ arăng hmâo ñu iâu phái cam, phái cam, ih thâo, dah phái cam, ih thâo phái cam hă? Phái cam tức là camera, máy bay không người lái anŭn hă? Anŭn dih. Ñu brơi trục xuất ƀing nhà báo arăng, anŭn, arăng brơi cách xa arăng điều khiển tơ ñu, 500 mét ƀôdah 1 cây anŭn hă? Anŭn ta krăp lăng lăng ta, pi pang hăng tơlơi hơdră arăng tơ mă bruă anŭn ta hmâo tơlơi mơak mơ̆. Anŭn anai ñu pơdăp kơ ih kâo anai arăng công khai lăng kơ dih lĕ. Arăng công khai anăm yơh. Arăng mơ̆ pơdăp ôh anai, hơdră anai. Tơdah mơ̆ sĭt arăng samơ̆ ta brơi yŏng kơ ƀing anŭn tơlơi anăk Jrai ƀe ta kơ anŭn. Anŭn ta kơsem lăng. Yua kơ abih bang yang brơi ñu dŏ krah ƀôn lan anai ñu lu mơta tơña hiư̆m pă ta đaŏ anai. Hiư̆m pă bruă ta đaŏ mă rư kâo tơña, kâo tơña lĕ. Kâo lĕ. Kâo ƀu thâo ƀu djơ̆ tơ anŏ anai, anŭn kâo lĕ, tơ kâo sa đaŏ wĕ anŭn, tơ gih dih tơ lĕ, yang dih anŭn lu dŏ ƀơi čar ta jing. Samơ̆ kâo tơña ƀing Ephraim lĕ, ta tơña ta, ƀu thâo djơ̆ sa đaŏ, djai mơ̆n anai. Anŭn. Kơ anŭn ƀu djơ̆ ƀu thâo pha ƀu bruă mă lah dơi ah, đa bruă mă. Ih ƀuh mơnuih ta, đa anŭn jik rŏk, đa anŭn wŏk phung, anai yơh. Đa anŭn mă kan, đa wŏk reng, anŭn kơ phara, bruă reng kơ thâo reng mơ̆ kơ, anai yơh. Wŏk phung, thâo wŏk phung mơ̆n anai. Anŭn kâo čang jĕ lĕ rĭm hrơi ƀu tơdah hmâo tơlơi anŭn, tơlơi mrâo mrang anŭn, anŭn ta jĕ tơlơi ta liên kết, ta anŭn, tơlơi kết nối anŭn ta yang ƀiă ta thâo gih dih. Hmâo mơ̆n tơlơi ƀôn lan ñu ña pla ñu lu tơlơi kơƀah yua tơlơi huĭ hĭ tơ̆ng krah lŏn ta. Yua lĕ kơnuk kơna ñu tŭ kơtư̆ pĕ pĕ ñu tuah lu lan ñu čang kơ prai ƀing đaŏ. Ñu čang pơkah hăng kơ bruă anai pơkah hăng bruă adih. Tơ ñu čang kơ biến đổi bruă anai, čang kơ biến đổi bruă adih. Jing ñu čang kơ sat ƀai anŭn, ñu pai anŭn, ñu čang samơ̆ ta đaŏ, jing kơ hmâo tơlơi anŭn. Lah. Anŭn lah. Sa dua dơ̆ng yua kơ anăk mơnuih lah dŏ pơ anai arăng lah hmâo tŏ hrup mơnŭ arăng jik mơ̆ng pŏng. Tơ čang jik, tơ čang mă, tơ čang mă anŭn jing tơlơi dưi kăn hmâo mơ̆, tơlơi lĕ kăn hmâo mơ̆, ñu hai anŭn lah. Hiư̆m anŭn lĕ. Anŭn jing tleh mơ̆n čăm kâo juăt nao ƀơi ñu, ñu iâu đa mơi, kâo pơkơdơ̆ng glaĭ, djơ̆ kâo lĕ, djơ̆ kâo lui anŭn lah. Ta anăm huĭ ôh kơ ñu, ta kăng anai sui leh. Ta kơnang ih huĭ ih djai lah, anăm huĭ ôh. Hiăp tŭ ta thâo yơh. Anai, kâo lĕ mơ̆n kơ ñu sui leh ih mĭn, kơ lĕ anai. Ƀing ih iâu kơ đe juă kâo ủy ban anŭn, tơdah hai čăm ping, tơdah teh kâo anŭn. Kâo lĕ lu ƀiă dêh ƀing mă lư, ƀing lu yang dêh dŏ ƀơi anŭn, ƀing mă jua ƀơi Thái, ƀing kâo rơbeh kâo pơdŏ anai. Tơdah kâo dŏ mơ̆ hai mơ̆ tơlơi mơak mơ̆ iâu. Yua tơlơi ép buộc ta lĕ anŭn, ta dơ̆ng, hĭ ta thâo đăm čiu. Ñu ƀah, mơ̆ rơlĕ dih, tơdah hai ngă dih, kâo lĕ ngă dih mơ̆. Anŭn kâo lĕ. Yua kơ tơlơi mơ̆ khó thở anŭn. Hĭ ta thâo hơdip. Lah. Anŭn lah. Ñu mơ̆ thư giãn ƀĕ tơlơi mơ̆ tự do ƀĕ, lu mơ̆ tự do anŭn, ép buộc ta dơ̆ng. Ngă hma, ngă hma dŏ dih jah ñu mă, anai ñu mă kâo lĕ mơ̆ gun kâo lĕ. Anŭn kâo lui anŭn ủy ban Bop anŭn gah anŭn huyện Bop truh ƀing gah anŭn kiểm lâm lâm trường mă. Jing ñu mơ̆ mơi ngă ană kơm kĕt, brơi jah anŭn lĕ. Rơjah dong. Rơjah anŭn leh mơ̆ anŏ mơ̆ anŭn. Anai ngă dong. Mơ̆ mă dong. Pơ ƀôn ih dŏ anai hă anai hiư̆m pă lu mơ̆ hă Yuan mă krư̆ yua kơ či čong dlê ngă hma. Anai tơ anai anai hơčô tơ ƀing gah tơ anai sĭ rơkơi să wơr hơčô ñu mă anŭn. Mă krư̆ anŭn. Mă krư̆ hơčô anai ka ñu ka puĭt ah. Dua thŭn anai lĕ mơ̆. Thŭn anai mơ̆. Čŏk. Thŭn anai mơ̆, anai čŏk anai tơ ai. Tơm čô ană biă kơ. Hei, kâo tơña đah đah lĕ, ba ñu mơ̆n dua čô anai, kâo ka tơña đah đah, đi đi tơña đah đah. Ñu phă ƀôn mơ̆n anai. Ƀôn kiăng kâo mơ̆n tơña mơ̆n. Kiăng mă ƀơi kâo dih, mă hrăm ƀơi tih, tơña hrăm lah. Mă ta tlĕ dŏp ta ƀlĕ, pơdjai mơnuih ta ƀlĕ. Mă ta pô, tlĕ ta pô, jah ta pô, krư̆ ta pô, dong, lăng lah, hiư̆m thâo jing anŭn. Djai thôi. Anŭn kơ tơlơi kơ čăt đao prong lĕ, dơ̆ng kơ jah mă đet mơ̆n, mă hlao mơ̆n lah. Ngot biă. Mă, jing tơnap yơh lĕ. Anŭn jing tơlơi wĭt anŭn lĕ, tơlơi hơdip anŭn tơlơi pơk sang pơan tê, anŭn ñu tơmơ̆ anŭn quan tâm ta, jing. Ñu čang ta sống dở chết dở anŭn, tơm ñu lĕ ñu quan tâm ta, abih ñu mă quan tâm. Lŏ ti kơ ƀing tơlơi sing sang kra sang anai anŭn, kơ sang đet anŭn, kơ sang kra ñu mă ai ƀu thâo tơ ul deh tơ hơi mă bŭp hăk. Anŭn lah, pai kơ mă či. Pô thâo hơdip tơm. Lah. Yua hai lah ñu mơ̆ anŭn. Prăk kăk kơ ñu ngă công ty anai, ngă công ty dih, mơ̆ prăk blơi ngă sang kơ ta mơ̆. Pôn sang anăk Jrai ta anŭn mơ̆ sang kơyâo anŭn. Hai lĕ. Mơ̆ kơyâo ta pơ ngă sang, ta mơ̆ kơyâo anŭn ta mơ̆ ngă sang. Mă anai anŭn gơ̆ anŭn hăt tin anŭn, kơ hăt anŭn, hăt kim lŏn tin anŭn, kah ƀu huĭ tin anŭn. Rơkâo glĕ anŭn ƀu brơi anŭn. Anŭn, či mă hơta anŭn lĕ mă wĕ anŭn. Či mă krư̆ kơ ta lĕ mă krư̆. Anŭn mơ̆ kŭm kơ ta hơdip anŭn yua tlaih anŭn dŏp anŭn arăng. Kơ sang anŭn čang phát triển kinh tế, čang sŏ dŏ yua anai. Samơ̆ hĭ ngă yua anai, mơ̆ tơlơi anŭn sŏ yua ngeo dơ̆ng. Kơ ngeo, kơ ngă, kơ ngeo, kơ lŏn, kơ dơ̆ng anŭn tĕ hlŏ dơ̆ng. Tơlơi mơ̆ ta pla kơ ta, anŭn dih kơ ta rơh pơm tơi anŭn, anŭn. Či ƀŭk ƀhă, lĕ mơ̆ dŏ. Pơk sang dŏ kăn mơ̆ mơ̆. Lĕ mơ̆ tơnap tơnap thâo ngă, tơlơi thâo mơ̆ ngă. Yua kơ hơi mơ̆ kuer, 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 anŭn hơnĭ čang hơi ngă, pơk sang kơ lăng mơ̆ pŏk mta, tơ lĕ. Čih anŭn lĕ, yua Yuan, vì Yuan, Yuan giao nước mạnh anŭn lĕ, tơ pĭn mơ̆ hrup anŭn. Anŭn luar yua mơ̆ anŭn čang. Hrăm ar đôč. Anŭn ñu lĕ anŭn, tơlơi kơ lŏ ƀu rơngot bĕ kơ lĕ. Samơ̆ anai ngă dơ̆ng, yua kơ ñu mơ̆, yua kơ nắm quyền, ñu mơ̆ quyền hĭ čang thâo ñu ngă yơh. Samơ̆ ñu lĕ arăng, ñu phara, lĕ arăng, anŭn lah, pơjơ̆ mă. Yua thực tế ñu thực hành anai, ñu ngă bĕ lah. Tơña ih biă pap ñe dơ̆ng. Tơña ih biă, ƀu mah tơ giăm ih mơ̆ hă? Mah tơ giăm kring ih plei ih mơ̆ hă? Mah tơ giăm kring mơ̆? Ñu ƀôn tuat ñu, hrŏm ñu mă sang, mă sang anŭn. Hrŏm ñu. Hrŏm ñu jing kơ kiao ih. Dua pơ ƀôn dơ̆ng, truh ƀôn ñu. Ƀôn Ngol anŭn, ƀôn Teng, dua pơ ƀôn kơ truh ƀôn ñu dơ̆ng. Bruă ñu hơnai, bruă anai đaŏ mơ̆ ñu, đaŏ mơ̆ hă? Đaŏ mơ̆n. Đaŏ mơ̆n ñu. Kơnuk kơna čăk iâu ñu ai, đăm rŏ anai kâo ka mơ̆ tơña rŏ, kâo tơña tê rŏ. Ñu giăm ñu čang tơ ñu tê anŭn. Ñu giăm sang tơ ñu hă? Tơ ñu giăm, kơ čĕ. Anŭn dêh bơni ih lu dêh hă. Pap ñe čơmơ̆ng huă hă. Ƀai mơ̆ anŭn hiăp tơña dêh yơh. Kơ bruă hơget ta kiăng ruă ruê ruê, anai anŭn kâo tơm, kâo liu, anŭn tơlơi hiăp mơ̆ng anai.